Qu'est-ce que tu voulais me dire? Je suis pas un mec très courageux avec les filles, mais cette fois-ci, je vais prendre mon courage à deux mains. Ah ouais, qu'est-ce que tu vas faire? Ah ouais? Ouais, je voulais te dire que... Oui? Que depuis que ma copine est là, je suis perdue. Bâtard! Perdue? J'avoue que j'avais le seum que tu sois là à la place de ma copine et je t'en voulais, mais depuis, j'ai l'impression que ça a changé. C'est vrai? Je te regarde et je t'avoue que je vois une fille qui me plaît, qui me fait rire et avec qui j'ai passé des bons moments dans ce camping. Attends, quoi? Et le problème, c'est que je sais plus quoi faire. Moi, je sais ce qu'on doit faire. Ah ouais, quoi? Ça! Quoi? Elliot! Putain, je vais les défoncer! Cindy? Voilà! Vas-y, viens, on se barre! Je te suis! Parfois, il suffit d'y croire très fort pour que les choses se réalisent. J'avais enfin trouvé ma moitié, le garçon que j'avais toujours aimé. Et c'est ainsi que se termine mon histoire. Enfin, plutôt qu'elle démarre. Je vous remercie d'y avoir contribué.